A cold policy, ideal correspondence. If it says the cold policy with a word, I put an elderly person out at a corona, and it is fortune misasuk measures of the country. This policy will have this stolen in the nation repeating free behavior without the nation hearing that the government says. On the contrary, for the face of the country, I do a policy not to gain infected people, but the ideal correspondence is burden policy in economy and the mind of the nation. In the policy that Europe and America is called China, Taiwan of the ideal come to support it. In the case of Japan, did its best by ideal correspondence. But called the island even if tried it hard to be advantageous in, but the water's edge takes measures desperately how much because there is a US base. Nonsense. Have particularly noticed it. Meanwhile, it is these days that the regulation becomes weak and I give priority to economy including a concert and the live broadcasting and shifted to the cold policy area. A lot of elderly people are that it was passed away first, but, in Italy, there is really the reality that if I was considerably saved with the financial aspect. The United States of America was this cold policy from a beginning. Here, it is not intended to determine by bad that is evil or good. Originally there is the background where tuning pressure is not readily born even if I force a mask in Europe and America because there is not the custom that I always attach. It is it and the relations with the death toll by these days. A great number of people died in the days of the beginning. However, I would change it to a cold policy because there was the part which I attenuated while I repeated variation. Because I hardly die anymore, I am going to give priority to economy. Because there is a US base, I cannot completely prevent it. If it is it, the number kills an old man in the same way as Europe and America, and let's change it to a cold policy I turn economy, and to help a youth. I think that it is such a judgment. What will be bad, the thing which cannot but merely deal by merely situation. As for that I can say, there will not be only that Japan gives an ideal response in future anymore. Because I realized that it was not made, I judged it personally when I killed an old man from now on and shifted to the economic priority route. Because in a sense the ideal correspondence is a very hard thing, this is because it will put a burden on the nation. I may not comprise it for the future when I do not do the management to shift to basic income using the situation of this corona mistake before it's too late personally. However, as a flow in the world, I make recession with all one's might, and how is it checked there by the situation that can recruit soldiers after doing it because it is a flow to go to the world war. Right, by the reason of Russia, Ukraine, I raise the price of everything. I widen the difference of the nation and draft poor people as a soldier. I cause the world war and it causes a person killed in action in large quantities and reduces population. I cannot but already take a policy of the near future in advance to cope with these flows. It exercises basic income, and it is a policy to protect the human from an advance with the artificial intelligence. The different future will wait to become the Igari of the game from the country where there was this. I doubt, but I comprise it to the future and do how much people understand that I say for economic priority in a cold policy and interval of the ideal correspondence? Because the decision already sticks whether you save an old man whether you save a youth, nothing says here. Japan only makes another decision. It is a cold policy. However, it is one methodology, and it is an excellent policy. With warm eyes, let's watch it. Then I leave in this today. 冷たい政策、理想の対応。冷たい政策とは、一言で言うのならば、高齢者をコロナで殺して国の財政助けよう。対策です。これは国民が政府の言うことを聞かないで、自由な振る舞いを繰り返す国家では、この方策が取られることになります。逆に理想の対応とは、国のメンツのために、感染者を増やさない政策をするが、国民の経済と精神に負担をかけるぞ。政策です。欧米が冷たい政策で、中国、台湾は理想の対応となります。日本の場合は、理想の対応で頑張っていたのですが、島国という利点もあるため、
頑張っていたのですが、米軍基地があるために、いくら必死に水際対策をしても、意味がないことに気づいてしまったのです。そうこうするうちに規制も甘くなり、コンサートやライブなど経済を優先して冷たい政策方面へシフトしたのが最近です。実際にはイタリアで最初高齢者がたくさんお亡くなりになられたのですが、財政面ではかなり助かった現実もあるのです。アメリカ合衆国は最初からこの冷たい政策でした。ここではそれが悪いとか、つまり悪とか善で判断するつもりもありません。もともと欧米ではマスクを強制しても普段からつけるような習慣がないためになかなか同調圧力が生まれない背景があります。それと最近での死者数との関係です。最初の頃は大勢が死にました。しかし変異を重ねるうちに弱毒化した部分もあるために冷たい政策に切り替えたのでしょう。もうほとんど死なないのだから経済を優先する方針です。米軍基地があるために完全には防げない。それならば多少は欧米と同じように老人を殺して経済を回して若者を助ける冷たい政策に切り替えましょう。そういう判断だと思います。何が悪いとか良いとかではなくて、ただ単に状況によって対処するしかないのでしょう。ただ言えることは、もう日本は理想の対応をすることは今後ないのです。それができないと悟ったので、これからは老人殺して経済優先路線に移行したと個人的に判断しました。理想の対応も、ある意味とても辛いことなので、国民に負担をかけることになるからです。個人的には、このコロナ禍の状況を利用して、ベーシックインカムへと移行する算段を今のうちにしておかないと、将来に対して備えることはできないでしょう。しかし、世の中の流れとしては、思いっきり不況にして、兵士を募集できる状況にしてから、世界大戦へと行く流れなので、そこをどう食い止められるのか。ですよね。ロシア、ウクライナを理由として、あらゆるものの値段を上げる国民の格差を広げて、貧しい者たちを兵士として徴兵、世界大戦を起こして、大量に戦死者を出して人口削減、これらの流れに対応するには、もう近未来の政策を先取りするしかないのです。それがベーシックインカムを発動して、人工知能による進出から人類を守る政策です。これができた国から、ゲームの上がりとなるために、違う未来が待っているのでしょう。私が言っていることを、どれくらいの人たちが理解しているのか、疑問なのですが、未来へ備えて、冷たい政策と理想の対応の狭間で、経済優先にするのか、若者を救うのか、老人を救うのか、その決断も、もうついているようなので、ここでは何も言いません。ただ、日本は、もう一つの決断をしています。それは、冷たい政策です。しかし、それも一つの方法論であり、立派な政策です。温かい目で、見守りましょう。それでは、本日はこれで失礼いたします。